Það er bara ekki að segja. Ég samti hennan texta undir áhrifum. Ætla frumflytan hérna fyrir ykkur, ekki undir áhrifum. Ég von að þið verið fyrir áhrifum. En þeir sem þekki mig, þeir hafa kannski heyrt þetta og halda þess að svindla, en þeir sem hafa ekki heyrt þetta, geta að heitt með eftir eða eitthvað. Sterkar en stál, léttur sem ál, en hey, ekki vera svektur og sár. Ég er alltaf settur eftir á skrá, eftir á lista, ekki alkoholista. Ég veit í ykkur hinum von og visku, svo komdu þú þórar að vera fyrstur, því þú hefur ekki roðið mig þótt þú væri soðinn fiskur. Þú verður hnoðaður og fristur, frosinn eða fristur. Ég er svo voðalega twistet og pist, ég á það til að missa mig og koma með hróðalega diss. Svo ertu diss, að væði rétt að hestin, svo ekki herma eftir og gera eins og restin. Ég er eins og pestin sem besta milli mannana, svo fucking fresh að ég festist við lið tannana á fólki. Á allra vörum eins og mjólkin, smitandi eins og sóttin, svartur eins og nóttin, svo ekki halda þú sért hólpin. Takk.